Walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ ciöt ŋuani, ciöt kuakni ce̱tkɛ duel kiɛ ciöt raan kɛ thok English kɛnɛ thok Naath kiɛ Nuer language. Bi kɔn cu tok, kɛn kɔn wi̱i̱ nhiam gua̱a̱th ɛmɛ. Mi jɛn cäŋ nhiam kä ji̱, a lo̱ cäŋ nhiam kä ji̱, derɛ subscribe, kä dee notification bell derɛ jɛ tuany. Dee car bä derɛ jɛ a thop gua̱a̱th ɛmɔ, kä derɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, kɛ mi cɛ ni ŋi̱i̱c, tekɛ ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Kä mi ci subscribe ni wen, ɛn ci lɔc na tɛth, banɛ cu wee. Nyuakɛ kɛ gaat, nyuakɛ kɛ ni ti di̱t, banɛ ŋi̱i̱c ɛmɛ banɛ jɛ cu tok. Banɛ jɛ tok kä mɛ nhiam. Mɛ nhiam kiɛ number 1, nɛmɛ cɔali house. House lotdɛ ni duel, banɛ cɔl duel. Nɛmɛ ɛ duel, house ɛ duel. Duel lot kɛnɛ houses, mi ca moc kɛ S. Duŋni duel ɛ kɛl, duel kɛ rɛw. Okay, duel kɛ rɛw. Dee kɔn lar nɔnɔ, la mi ɛ plural, cɔalɛ duel, ɛn house. Wanɛ kɛ rɛwdɛ. Bed. Bed mi lotdɛ lot ni dhaŋ. Dhaŋ kiɛ laŋ rɛp. You can take any of this. Dhaŋ kiɛ laŋ rɛp lot ni bed. Bed, dhaŋ kiɛ laŋ rɛp. Jɛ la tɔc naathin. Root, number 3. Root. Root mi lotdɛ lot ni ciök jiaath kiɛ ciök jiaath dee kɔn cɔl ni. Ciök jiaath kiɛ ciök jiaath, dee kɔn cɔl nɔ ciök jiaath kiɛ ciök jiaath. Dee kɔn mɔ dee kɔn kɛp nɔnɔ. Wanɛ wee wä gua̱a̱th ɛmɛ kä number 4. Number 4 kiɛ number ŋuandiɛn ti kɔn kɛ boy. Boy mi lotdɛ dhɔl kiɛ dee kɔn cɔl dhol. Dhol kiɛ dhɔl cɔalɛ boy. Boy lotdɛ ni dhɔl. Dhɔl kiɛ dhol lotdɛ ni, lot ni boy. Deri kɛp nɔnɔ dee la mi gɔaa. Dhol kiɛ dhɔl lot ni boy. Number 5, fly. Fly ɛmɛ lotdɛ ni pɛr kɛ gɔk. Mi pɛr nhial kɛ gɔk kiɛ mi riŋ kɛ nhial cɔali fly. Pɛr kɛ gɔk. Ti kɔn kɛ chef. Chef ɛmɛ lotdɛ ni mɔt. Mi muut tikdu kiɛ mi muut ɛn mi muut ɛmɔ cɔalɛ di, cɔalɛ chef. Chef ɛ mɔt. Nɔnɔ. Good. Good mi lot ni mi gɔaa. Sing. Kiɛt. Kiɛt cɔalɛ sing. Glove. Glove gua̱a̱th ɛmɛ lotdɛ ni nyin gam. Kiɛ tin la lak kɛ buɔ̱ɔ̱t cɔal kɛ kɛ glove. Glove kɛ nyin gam kiɛ tin la lak kɛ buɔ̱ɔ̱t. Young, ŋuɛt. Young lotdɛ ni ŋuɛt. Rich, riaŋ. Rich, ram mi tekɛ kuak cɔalɛ riaŋ. Kiɛ riaŋ riaŋ, rich. Rich person, ram mi riaŋ riaŋ. Number 12, ti kɔn mi cɔalɛ age. Age ɛmɛ lot ni thɛɛr kiɛ käŋkäŋ duɔ̱ɔ̱rä cɔali age. Thɛɛr kiɛ käŋkäŋ duɔ̱ɔ̱rä. Ti kɔn kɛ sit. Sit lot ni nyur. Nyur kiɛ nyur, dee kɔn cɔl ni nyur, sit down, nyuri. Ti kɔn kɛ ship. Ship mi lotdɛ lot ni babur. Babur la jäl kɛ rɛy yiër. Number 15, lock. Lock, gak. Mi ca duɔl ca gak, mi ca gɛk, cɔali gak, lock. Gak, lock the door. Gɛk, bap, dee lar nɔnɔ, lock lot ni gak. Very, lot ni ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. While, lot ni dɔr. While. While, lot ni dɔr. Ti kɔn mi cɔal kɛ south, 18. South, lot ni gua̱a̱th in bi duɔr thi̱n. Gua̱a̱th in bi duɔr thi̱n cɔalɛ south. South, gua̱a̱th in bi duɔr thi̱n. Mi ca wee wait, 19, wait. Wait, lot ni liɛpɛ kiɛ lipɛ. Wait for me, lipä, dee lar nɔnɔ. Ɛ liɛpɛ ni mɛ, liɛpɛ, wait, liɛpɛ kiɛ lipä, dee lar nɔnɔ. Deep. Deep ɛmɛ lot ni luäŋ luäŋ, ɛ mi luäŋ luäŋ ce̱tkɛ yiër. Deep sea, deep river, ɛn mi luäŋ luäŋ cɔalɛ deep. Kiɛ mi nan tharɛ cɔalɛ deep. Witness. Witness lotdɛ ni neen. Witness. Sometime dee kɔn cɔl ni ɣöö neen, witnesses mi ŋuan kɛ duŋni ɣöö kɛl ɛ neen. Ram mi ci duɔ̱ɔ̱c ci nɛn. Number 22. Cold. Cold ɛmɛ lot ni kɔc. Cold mi la wa very cold, kɔc ɛlɔ̱ŋ. Cɔali kɔc, cold, kɔc. Win. Jɛ kä min go̱o̱ri cɔali win. Jɛ kä min go̱o̱ri cɔali win. Dɔ̱ŋ ci wee ŋa̱r kɛ kurɛ kä cia na cia kä däk ba cɔali win. Jɛ kä min go̱o̱ri. Crowd. Crowd gua̱a̱th mi lot ni nɛy ti ŋuan ti ca duɔl gua̱a̱th kɛ nɛy ti ŋuan cɔal kɛ crowd. Crowd kɛ nɛy ti ŋuan. Bi go̱r nɔ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bi subscribe kä Nuer Language School community ŋi̱i̱c mi ci bi rɛc bɛ cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th ban nyɔk ji̱ kä ŋi̱i̱c tɔ̱diɛn. Bia te mal, bye bye.